Hnub no wb tsis ua dab tsi na, hnub no wb mus hauj lwm los, hnub no laib so na. Nws kwv coj lub tsheb no tuaj ntxuav ua si no. Ob kwv tij tuaj nyob deb deb no los txom txom nyem thiab yuav tsis tau dab tsi thiab. Nws los nws ho twb tuaj nrog kuv nyob tau ob peb hlis no lawm, yuav tsis tau dab tsi rau nws. Tsis muaj niam thiab muaj txiv lawv yuav pab dab tsi yuav rau yus ces yus ua tij rau ntawm lawv ces yus yuav tsum tau khwv thiab pab ntsis nyiaj thiab yuav kom tau tsheb rau lawv caij kom thiaj li xwm teb xwm chaw. Tsis muaj niam muaj txiv lawm ces yus sawv los ua niam ua txiv yom, niam thiab txiv ces tso wb tseg ntxov lawm na. Ces tej no ces yeej yog wb mas twm peem ntawm wb tus kheej wb lub dag lub zog los mam li yuav xwb na. Niam thiab txiv lawv tuag tag lawm lawv tseg tsis tau dab tsi rau wb ua khoom plig hais tias yog niam thiab txiv li na. Yam lus tej pheej hais, yuav tau noj ces tau mus khwv os, yuav tau daim zoo hnav ces yuav tau mus ua zog xwb na. Ces yog ntawm yus xwb na, tsis muaj leej twg pub wb na. Qhia li no rau nej xwb na, yog leej twg ho tau lub neej txom txom nyem zoo li wb los ho pab saib thiab. Kom puas muaj leej twg muaj lub neej zoo li wb lub na. Tsis muaj nyiaj ces tsis yuav cov kim kim thiab. Cov 20 tawm lab, 20 ntau lab ntsis xwb. Yog muaj nyiaj thiab neej xws luag mas yuav cov kim zog thiab thiaj li zoo caij thiab thiaj li xws luag tej thiab, tab sis txom txom nyem ces lam yuav no poj laib no nrog tej caij kom ho nrog tej muaj xwb na. Mus qhov twg los ho tsis nyuaj nyuaj rau wb. Kuv ntsib nej li no xwb na.